أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Хириял диналъул вацалги яцалги, хириял телевизорлъухъ балагьарал. Ахир заманалда нилъеда гӀемер рагӀулелдасан буго, чиясе порча гьабун бугил абун, цинги жундуца ккун вугин абун, цинги бер ккун бугин абун чиясде. Ай, инсан цинги зарал, инсанасде бачӀун, инсанас инсанасде зарал гьабун, женаца гьабун, цинги тӀаде бачӀун гъоб гадание бугонаниги, цинги цо порча гьаби бугонаниги, гьагъадинал жалаздалъун инсанасе зарал гьаби, гьагъаб жо нилъеда гӀемер рагӀулеб жо буго ахир заманалда. Гьелда хурхун дие жакъад бокьун букӀана бицине гьеб порчаялъул хӀакъалъулъ, гьеб колдовствоялъул хӀакъалъулъ, колдуназул хӀакъалъулъ, сихӀручагӀазул хӀакъалъулъ. Исламалда жаниб, диналда жаниб гьеб порчаялъул кин бицунеб абунани, элда жаниб гьелъие бакӀ бугищин абунани, хӀакъикъаталдаги ха, диналъул вацал, диналъул яцал, гьеб гьабулел чагӀаца, гьеб сихӀру гьабулел чагӀаца, гьеб сихӀру гьабун, чи чӀваялде вачинецин кӀолилаха. Ай, чи чӀвалеб букӀунила сихӀру. Цинги цо кӀудияб унти тӀаде бачунеб букӀунила сихӀру. Гьединго цинги чиясда жаниб цо жагъаллъи, цо импотенция гӀадинал, цо гъодинал жал тӀаса чиясул бугеб цо жанисан квешлъизабизе, жинде цинги цо хасал унтаби рачӀинаризе гьагъадинаб букӀунила, цинги рос-лъади ратӀа гьариялда хурхараб букӀунила сихӀру. Гьединго цо рос-лъадиялда гьоркьо гъоб кин авал ратӀа гьарилин абунани, рос-лъадиялда гьоркьо цо гьечӀеб бакӀалдаса ни с того ни с сего, цо росасул ялъун чӀужуялъул ццинги бахъун, гьагъал цоцаздасан ратӀа гьариялда гьединал жоялъул, яги цояв цогиязде вухьиналъул, приворожитин абулалдех. Гьагъадинаб батӀи-батӀияб рукӀунила гьел сихӀраби, гьеб мехалъ гьел действоватьги гьарулила, гъол определённый цинги гъоб колдовствоялъул гӀелмуги лъазабун гӀадамаца гъоб жо гьабулел гӀадинан, гьагъаб жо гьабунани чиясда имагь действовать гьабулел гъобха. Къуръаналдаги гьелъул хӀакъалъулъ буго, цинги гьелда данде бачӀараб буго. Гъо Сулейман авараг, гӀалайгьиссалам, цинги гъоси махалъ жундуздахун данде рагъ балев вукӀаралъулха, гьанже гъол шайтӀабаца гъол жидеда лъараб гъоб сихӀру гьабун, гӀадамазда сихӀру, магия, цин колдовство, гадание, цо гъодинал жал малъизе байбихьараб мехалъ, Аллагьу ТагӀалас Къуръаналда абулеб буго: «بسم الله الرحمن الرحيم. ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر». صدق الله العظيم. ХӀакълъунго цинги гьелда цебе абулеб буго, хуцин Сулейман гъоб малъиялдалъунила, гъоб малъун кафурлъичӀила, ай гъос гьабичӀилаха, амма гьал шайтӀабица гьабиялдалъун, гьаб гӀадамазда сихӀру малъиялдалъун гьел кафурлъанин абунха. Ай, гьезул рекӀелъан иман абин абунха гьеб жоялъ. Гьанже хӀакъикъаталдаги гьеб бегьулищ гьеб колдовство лъазабизе, гьелъул гӀилму лъазабизейин абунани, гьеб лъазабизеги, гьелъул хал гьабизеги, гьеб балагьизеги динал жаниб гьукъараб буго, бегьуларо. Гьанже гьеб гьабулел чагӀазулги нигицин хӀакъалъулъ абулеб буго имам Маликица, рахӀимагьуллагь, гьезул хӀакъалъулъ дица абилин абунха, гьев вугила гьеб сихӀру гьабулевха, цинги гадание гьабулев, гъодинал чагӀазеха колдун, гьагъадинав чиясдехун дица абилила гьев вугин, Аллагьас жиндир хӀакъалъулъ Къуръаналда абун бугев, Аллагьас абулеб бугила Къуръаналда, гьесда лъалин жинцаго гьабулеб жо, цинги, амма гьезие гьеб гьабураб жоялъухъ доб дуниялалда гьезие пайда гьелдасан букӀине гьечӀин. Ай, гьанже жодоца гьабизе биччанте, гьезда лъалеб буго гьез гьабулеб жо, гьеб мехалъ къиямасеб къоялъ гьезие гьелъухъ щибниги букӀине гьечӀо данде квешаб мехалъ гӀазаб-гӀакъуба гуронани. Гьанже гъос абулеб буго хадубги, гьагъадинаб гьеб гьабулев чиясе дица рикӀкӀунилаха, гьев чиясе мехалъ хӀад букӀин кколин, гьев мехалъ чӀвайзе кколин абун. Гьединго цоги-цогидал имамзабиги, имам ШафигӀи, имам Малик, имам Абу ХӀанифа, ункъого имам, АхӀмад ибн ХӀанбалги, цоги-цоги гӀалимзабацаги гъозги, цинги хӀукму къотӀулеб буго гъодинан гъоб практиковать гьабулев гъоб колдун, гъосул цинги сихӀру гьабулев гъодинал жо гьарулев чи, гьеб мехалъ гьев чӀвазе кколин абун, гьесие хӀад гьединаб букӀунин, гьесие гӀадлу гьединаб букӀунин абун. Гьанже гъобги, гъоб зина гьабурал чагӀи тавбу гьабун хадуб, гъози гъобго букӀунеб гӀадинха, гъобго наказание, гъобго гӀадлу гъози букӀунеб гӀадин чӀвайха тавбу гьабунаниги. Гьазиегиха гьаб, гьазиеги гьелдаго релълъун тавбу гьабунаниги чӀвазе цинги хӀукму гьабулеб буго гьал гӀалимзабаца. Ай, гьедигӀанги цӀакъ къвакӀизабулеб буго. Гьединго ГӀумар асхӀаб, радияллагьу гӀангьу, бусурбабазул кӀиабилев халиф, цинги гьесул заманалъги гьединан лъабго колдунниги чӀван вукӀанила гьагъадинаб къайдалъ, гьезие мехалъ гьеб чӀвай хӀадлъун гьабун букӀанила, гьезие гьеб наказаниялъун гьабун букӀанила. Гьанже гьел чагӀазухъе унел гӀадамал киналха ругел, гьезие щиб наказание бугеб, гьезие мехалъ щиб хӀинкъи бугебин абунани, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, абулеб буго: «من أتى كاهنا أو عرافا فصدقه», щив чи вугонаниги колдунасухъе, сихӀручиясухъе ун, ялъунани цо предсказателин абулев чи, букӀинси жо бицинин абун, цо нилъер заманалда цо вангейин абурав чӀужуги гӀадинан, гъодинал чагӀазда гъозухъеги арав, цинги гьезда ритӀухълъиги гьабурав, гьез бицараб жолдаги божарав, гьебги ритӀухъ гьабурав, بما يقول, гьез абулеб жо, فقد كفر, хӀакълъунги гьев чи кафурлъанин абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Кин? فقد كفر بما أنزل على محمد صلى الله عليه وسلم, аварагасде, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, рещтӀараб жоялде гьев хилифлъана, гьелде гьев кафурлъана. Ай, гьелдасан гьев вуссана абунха. ГӀемерисел гӀалимзабацаги абулеб буго, гьеб жоялда куфру, гьеб жо куфралда гӀунтӀизабулеб буго. Гьединго гӀемерисеца гьеб кӀудияб мунагьлъун абулеб буго. Амма аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жакъа нилъеца гьалеха хӀадисги цӀалана, гьеб бакӀалда бицунебги нилъеда бихьана. Гьединго цогиги аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, абулеб буго: «ثلاثة», лъабго чи вугила, «لا يدخلون الجنة», жив алжаналде лъугьунарев. «مدمن الخمر», гьев вугоха, махалъ, цо дословно гӀадин цо словаралда раккун перевод гьабунани, цо жиндир пристрастие бугевха хамр, чӀагӀаялде, гьекъолеб жоялде, махалъ. Ай, нилъер мацӀалда абунани, унго-унго гьев алкашха. ТӀоцевесев аварагас рехсолев вуго: «لا يدخلون الجنة», жал алжаналде лъугьунарезул тӀоцевесев, махалъ, гӀемер мехтун, кидаго мехтун вукӀунев, цинги гьелдехун рокьи бугев, нилъер мацӀалда абунани, алкаш. «وقاطع الرحم», гьанже гӀагарлъи, махалъ, гӀагарлъиялъул хурхен жинца къотӀизабулев, гӀагарлъи, силату рахӀму гьечӀевха. Гьанже, «ومصدق بالسحر», цинги сихӀруги жинца ритӀухъ гьабулев, гьелдаги божулев. Гьаб жо лъабабго цадахъ аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, рехсон бугоха. Цинги нилъеда, мисалалъе, нилъер батиларо гьебха, нилъ божулел ратиларо. Амма нилъеда сверухъ ругел гьудул-гьалмагъзаби, цинги мадугьалзаби, гӀагарлъи божарал, росулъуги цо росулъа чиха, цо рукӀунелъулха, гьанже гьабсагӀаталъ кафарзабазул букӀунеб гӀадин гъоб, цо гъодинаб жолда божи, гороскопазда божи, гьале цо нилъер телевизоралда кигӀан букӀуна, нилъер гороскопа рукӀуна, жакъа щибаб къоялъ гьадин бицунеб букӀуна, гьадин кквезе бугин, гъов скорпионасе гьаб жо букӀине бугин, весабазе гьаб жо букӀине гъодин, гъолда божулелги рукӀунелъулха гӀадамал, мисалалъе, ва кафурзабазул гъодинан гъозда божун, мисалалъе, гъол рукӀунеб гӀадин, жакъад, мисалалъе, гьездас нахъе кколечӀо бусурбабиги. Цо жо кканани, сразу гъозухъе рекерулел руго, цо жо приворотить гьаризе, цинги цо чиясе порча гьабизе, жиндие данде кколареб жо гьабунани. Гьаб жолде ин, сунде, махалъ, бащад гьабун бугеб аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, диналъ, махалъ, гьеб жо нилъеда бичӀчӀизе кколаха. Аварагас, Аллагьу ТагӀалас Къуръаналдаги гьеб гьабурал шайтӀабазе щиб жо гӀунтӀизабураб, гьебги нилъеда бичӀчӀизе ккола, диналъул вацал, диналъул яцал. Цинги лъаларезе лъазабизе Аллагьас нилъее киназего тавфикъ кьеги. Гьанже нилъеда бичӀчӀанаха гьеб жо, хӀакъикъаталда букӀунеб жолъиха, сихӀру гьаби, гӀадамасе гъуб действоватьги гьабула. Кинин абунани, хӀатта нилъер авараг бищун хирияв, Аллагьас бищун хирияв авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьесиегицинха гьеб порча гьабунилаха. Гьанже гъобни нилъеда гъоб лъайзе букӀине, цинги щивниги гьелдасан цӀунарав чи гьечӀелъи нилъеда лъайзе букӀине. Бокьарав чи жакъад, мисалалъе, бер ккун бугин абула, цинги жундуз ккун бугин абула, бокьарав зарал нилъеда тӀаде бачӀуна, гӀадамаца махалъ гьабулаха. Гъоб кин гъоб гьабулебин абунани? Гъоб тӀоцебе гъоб колдун вахъин ккананила, одна из условий, цо гъоси бугеб шартӀаздасан бугилаха гъоб шайтӀаналъе, гъоб жиналъе, гъолъие гъоб мутӀигӀлъи. Гьалъ абулила, дица дуе кумек гьабила гьеб гьабизе. Гьал гьабулещинал фокусникалги, гьал колдуналги, гьезие гьагъалщинал нилъеда рихьулел цо караматал гӀадинал жал, цинги Нилъеда гъол цо унго-унго гъоз гьабулеб гӀадин, как он это сделал, амукӀунарищ цо восхищаться гьарулел чияс. Гъоб жо гьабуреб гӀадин, гъоб нилъеда ракӀал ккезе бегьуларо, щайгурелъул рукӀуна, меха караматал ругел устарзаби, шайихзаби, меха Аллагьас вализаби рукӀуна, амма гьагъадинал колдуназ гьарулел гъодинал цо фокусал, гъодинал жал, гьезие гьеб гьабизе кумек гьабулел шайтӀаби рукӀунилаха, жинал рукӀунила, гьезие гьев мутӀигӀлъунила. ТӀоцесецинги гъов гъолъие мутӀигӀлъун, ай Аллагьасул динги рехун тун, гьав гьалъул лагълъун лъугьунила гьевха. Гьанже халабиха гьагъадинаб жоялдалъунха. А хӀакъикъаталдаги гӀемерисел гьанже гьаб заманалъ рукӀунел цо гадальщикалила, цинги прорицатель, магал, колдуналин абулел гӀадамал. ХӀакъикъаталда гӀемерисел гьелги унго-унгоялцин гъоб лъалелги, лъазеги гьабун гъоб гьабулелги гуреха гъоругел. БацӀцӀадго цо гӀицӀго гӀадамазухъа гӀарац тӀалаб гьабулел, жодоца гьадин гьабулин абун, цо внушать гьабула гӀадамазе гьадинаб бугин, цинги цо кагътал жал гьарун, гӀемер жо гьаб жо цо ракьулъ букъи, цинги гьадинаб жо хъун гьалъул тӀом бачӀа, махал гьадинаб цо рукӀен, кун, гьадинал щинал жал рукӀунарищха цо кофеялда балагьун гьадинал жал рицун. Гьанже гӀакълу бугев чи цо гъодинаб жоялдасан гъоб кинха божулей? Гьанже гьасухъа жоги тӀалаб гьабун, гьадинаб бакӀарули-бакӀарулиги гъол ругел махал. Гьелда хурхун махал гӀемераб жо бицине бегьула. Ну, кигӀанщинаб бицананиги, гьелда цо божулел гӀадамал рукӀунел ругоха. Цо мисалалъе гъоб, нилъер интернеталда, ватсапалда, сайтазда сверулеб букӀунеб гӀадин цо сообщение, мисалалъе, гьаб бачӀуна цо тӀубараб макъала, махал открой это 10 людям, дуца гьаб 10 чиясухъа битӀичӀунани, махал мун унтизе вуго, яг битӀанани цо 10 чиясухъа дуе цо къасиго, яги щуго тӀубараб мехалъ дуе цо рохел букӀине бугин гьаб жоялда. Божуларин абула нилъецаха. Цинги, я, хӀатта гъуба чи хвезе рес бугила мун метерго холин, яги гьаб жо битӀичӀунани мун холин, дуе пайда букӀунарин, махал цо чиясул заниги букӀун, гъуба нахъа бахъун, гьалела гьедин гьабичӀого хварав чин абун. Ну, гъолда божуларо нилъ, ну, божуларин абураб мехалъ гъоб кинха гъоб распространяться гьабулебха. Щибаб моцӀалъ гӀадинал рачӀун цо гъодинал сообщениябиха, цо группаялда гъодинал раккун рачӀун. Божуларинги абуна, нилъеца гьаб цо кепалъе битӀанинги абула. Цо щина щикканиги абун битӀун толаха. Гьагъадинал жалха, цинги цо приметаби, цо нилъер гӀакъулалъ, цо кинго абилин, нилъер цебесен чӀайро кету бекерун анани, гьадин жо лъугьунин, цо гъодинал жал рукӀунарищха, чияс жиндиего внушатьги гьарун гьадинаб жо букӀунин абун, цо-цо рукӀуна божизе кколел батӀиял гӀаламатал. ГӀаламатал батӀиял рукӀуна, ну, чи божизе бегьулареб, шайтӀаналъул рахъалдасан бугеб батӀияб букӀунха, диналъул вацал, диналъул вацал. Гьеб нилъеда батӀа бахъизе лъайзе ккола. Гьанже гьелдасан гьеб батӀа бахъизе лъайзеги, цинги гьелдасан цӀунун вукӀиналъеги кин, махал, кинаб къагӀидалъ нилъеца цӀуни-къай гьабулин абунани, нилъеца, иншаллагьу рахман, рехсейила цо-цоккун дагьа макъал, маха, нилъеда хӀалкӀвараб жо. ТӀоцебесеб рехсолеб бугоха гьелъие, маха, кумек гьабулеб жо, нилъее цо порча гьабичӀого букӀине, нилъ берзукь ккечӀого рукӀине, цинги нилъее шайтӀабаца, цинги жундуца нилъее зарал гьабичӀого букӀине, махалъ тӀоцебе мун ракӀбацӀцӀалъго ихласалда Аллагьасе гӀибадаталде вуссейин абун. Щайин абунани, гъоб шайтӀан, гъоб шайтӀаналъидалха гъоб порча гьабизе гъозие кумекги гьабулел, цинги гъодинашана жал гӀадан сверизарулел, гӀадамасе зарал гьабулел гъоб шайтӀанлъидал бугеб. Гьанже гъоб шайтӀаналъ абунила, дица дур лагъзал сверизаричӀого теларин. Суратул ХӀажр, бисмиллагьир рахӀманир рахӀим. قال رب بما أغويتني لأزينن لهم في الأرض ولأغوينهم أجمعين إلا عبادك منهم المخلصين. صدق الله العظيم. Дица гьезие гьаб дуниялги берцин гьабила. Цинги дица гьел сверизеги гьарун, совратитьги гьарун, гьаб дуниялда хадуги инарила. Дица гьел къосинарила. КъосинаричӀого дица гьел теларо. Гьадинаб бугелъул шайтӀаналъул къотӀи. Гьанже гъолдасанго хадусеб аяталда, 40-абилеб аяталда гъоб сураялъулго буго ахиралда абун, «إلا عبادك منهم المخلصين». Садакъаллагьул гӀазим. Дур лагъзал гьел, гьезда гьоркьосан жал ихласалда ругел. РакӀбацӀцӀадго гӀибадат гьабулел, унго-унголъун ракӀ ниятги бацӀцӀад гьабун, гьабулел чагӀазе гъоб шайтӀаналъ зарал гьабизе кӀоларо. Гьеб жо Къуръаналда хъван бугеб жо буго. Гьелъ буго гъоб нилъеда кидаго абулеб, ракӀбацӀцӀад гьабе, ният бацӀцӀад гьабеин абун. Гьанже хадусеб гьединго мун кидаго Аллагьасул лагълъун дуда махалъ лъан, кидаго гьеб Аллагьасе рокьигун гьесие гӀибадаталда вукӀин. Кидаго гьеб гӀибадаталда ракӀ хурхин гьаби. Цинги Аллагь рекӀелъан виччайчӀого, кидаго Аллагьасда гьардон, гьагъадинаб къагӀидалъ. Гьединго чияс Аллагьасда гьари, унго-унголъун гъоб порчаниги, цоги-цоги заралниги, гъоб нахъе инабизеги, гъолдасан цӀунизеги Аллагьасда гурин кӀоларелъул, цоги-цогидал жал нилъеца хӀалтӀизарунаниги. Цинги цо-цо жал нилъеца рокъор рананиги, цо батӀиял жал, цинги гъолда данде даруян абун гьабунаниги, бищунго тӀоцебе гьеб мехалъ цӀунулев Аллагьу ТагӀала вуго, гьесде ракӀ бацӀцӀалъун, мехалъ ниятги гьабун, нилъеца абураб къагӀидалъ унго-унголъун Аллагьасе дугӀа гьаби, гьари гьеб жолсан цӀунин абун. Гьес гурин нилъ цӀунизеги цӀунуларо. Гьединго хъвалеб буго, жиннаца, цоги-цоги гъудина порчабаца нилъее зарал гьабичӀого букӀине кканани, нилъ жамагӀатгун цадахъ рукӀайин. Щайгурелъул аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, нилъее васият букӀана, нуж жамагӀатгун цадахъ рукӀайин абун. Щайгурелъул гъоб тӀоцебе цӀалулеб Мухтасаралдаги букӀуна гъоб, тӀоцебе гӀилму цӀализе лъугьарал мутагӀалимзабазда лъала. Гъоб букӀуна ман шаззайин абун цо термин буго. Щив чи вугонаниги батӀа кӀанцӀарав, гьев жужахӀалдаги батӀа кӀанцӀун толин абунха. Гьанже гьебго жоха, жамагӀаталда батӀа кӀанцӀарав чи махалъ шайтӀаналъ кколаго. Щайгурелъул, гьелъул хӀакъалъулъги аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, рицарал хӀадисал цӀалин нилъеца, иншаллагьу рахман. «عليكم بالجماعة وإياكم وإليكم والفرقة». Нужеца тӀадчӀи гьаби жамагӀаталда гъорлъ рукӀине, цинги нуж кидаго гьелда гьоркьо цадахъ рукӀа, нуж кинаго цолъун рукӀа, цолъиялда ахӀула исламалъ. Гьанже нуж цӀуна ратӀа гьариялдасан, нужго ратӀалъиялдасан, рикьалаби гьариялдасан, гьаб рикьалабаздасан нуж цӀуна. Хадубги абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «فإن الشيطان مع الواحد». ХӀакълъунго шайтӀан цо чигун цадахъ вукӀуна. Гьеб нилъеда прекрасно лъала нилъеда гьеб. Живго цохӀо рокъов вугеб мехалъ, цинги телевизорал цеве вугонаниги, яги цо, особенно молодёжалъул букӀуни, батӀалъи гьечӀо, вас, яс, живго телефонги босун цо комнаталда вугонани, щив жив бачӀун гъосда бищун тӀоцебе, киве гьев балагьулев, сундухъе гьев гӀенеккулев. Гьагъа заманалъ нилъеда аскӀов шайтӀан вукӀуна. Гьанже, «وهو من الاثنين أبعد». КӀиго чиясдасанги гьеб шайтӀан рикӀкӀад букӀуна. АскӀоб букӀуна цо чи вугеб мехалъ, дагьаб рикӀкӀад букӀуна кӀиго чи вугеб мехалъ, дагьаб рикӀкӀадегӀан чӀолила. Цинги, ай, гьездасан цо дагьаб нахъегӀан чӀун, нахъегӀан къай букӀунила, третий лишний абун. Цингиги, «من أراد بحبوحة الجنة», щив чи вугонаниги жиндие алжан бакьулъ бокьарав, ай, алжан бакьулъ вукӀине бокьарав чи, цинги, «فليلزم الجماعة», гьев чияс жамагӀаталда гъорлъ вукӀин, жамагӀат тӀаса бищелаха. Гьелда тӀадчӀи гьабейила, жамагӀатгун цадахъ вукӀин. Гьанже гьеб жо рехсараб мехалъ рехсечӀого рес гьечӀоха, жамагӀаталда цадахъ ругел, гӀадада гуреб, Маккаялда нилъ данде гьарулел бусурбаби, цинги рузман къоялъ данде гьарулел, таравихӀазда данде гьарулел, цинги нилъ гъодин данде гьарун, рузман къоялъ данде гьарун, жамагӀат какде. Бищунго цӀикӀкӀун аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, абураб гьеб жамагӀат как. Живго гьаб дуниял тун унеб мехалъги, жамагӀат как балел рихьараб мехалъ тараб гьимиги хасаб аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьанже гьеб жамагӀаталъул кӀваралъул абураб мехалъ, гъоб нилъее цо толпагун цадахъ ругеб мехалъ тӀаде бачӀунеб зарал хӀехьезе нилъее бигьа букӀунелъулха. Живго-живго вугонани, гьеб мехалъ гъоб нахъчӀвайзе кӀоларо чиясда, гьелъ бугоха. Гьанже гъоб какде данделъараб мехалъ, нилъер жанисан ракӀги бацӀцӀалъула, кинабго гьаб нилъеца рехсезехъин бугебщинабги рехсарабги кинабго гьаб какалъ бачӀинабулелъулха. Унго-унголъ гъоб как банани, гъоб какги къабуллъулеб бугонани, гьеб мехалъидал гъоб мунагьаздасанги цӀунулев, ракӀбацӀцӀадго гӀибадаталдеги вачӀунев. Гьанже хал гьабе, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, абулеб буго, гьечӀилаха цониги росу, цо шагьар, росу, цинги цо палаткаби ичӀун, мисаллъи, магӀарда ругел гӀадамал цо гьитӀинабго жудерго стойбищен абунани хан, нилъеда бичӀчӀулеб хӀалалъ, гьагъадинал гӀадамал лъабго чи жидеда гьоркьов вугев, цинги батӀалъи гьечӀо гьадин цо бакӀалда данделъарал гьагъадинал чагӀи, гьезда гьоркьов жидеца какги баларил жамагӀат гьабун. Гьел ругилаха, аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, «إلا استحوذ عليهم الشيطان». Гьел гьечӀила гьез жидеда тӀад кверщел гьабураллъун гурони. Ай, гьезда тӀад уже кверщел гьабун буго. ЖамагӀат как балеб батичӀунани, мисаллъи, кӀиго-лъабго чи данделъун вугонаниги цо бакӀалда, росу жамагӀаталда жамагӀат какалъе чи щолев гьечӀунани, махалъ гьезда тӀад шайтӀан бугилаха. Гьезда тӀад кверщел шайтӀаналъ гьабун бугила. Нужеца тӀадчӀи гьабе жамагӀат как баялде. ХӀакълъунго, цинги аварагас абулеб: «فإنما يأكل الذئب القاصية». ХӀакълъунго бацӀалъ кваналебго, батӀа кӀацӀун чӀараб, имаха батӀахъун нахъе гъоб рехъеналдасан къватӀибехун чӀараб чахъу. Гьеб нилъеда лъалеб жо буго, диналъул вацал, диналъул вацал. Гьединго аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, суннатги кквей, Аллагьасул каламалда нахъги вилълъин, гьеб Къуръан, хӀадисалъ малъараб къагӀидалъ, диналъ малъараб, ай шаригӀалъ нилъеда малъулеб, гӀалимзабаз малъараб къагӀидалъ гьеб гӀурхъиялсан къватӀи арав чиясе гьелъ зарал гьабула, а гъоб гӀурхъиялда жаничӀарав, исламалъул гӀурхъиялда жаничӀарав чиясе со стороны зарал гьабизе кӀоларо. Хал гьабураб мехалъги, гъудинащина зарал гьабулел жал нилъеда ратула цо гъулдасан къватӀирехун араб мехалъ. Ялъун гьаниб цо кантӀизе гъудинал къагӀидаби. Гьанже гъоб сихӀру гьабиялда хурхун абулеб бугонани, цингиги гъоб гьаб нилъеца рехсараб кинабго унго-унголъун ракӀбацӀцӀадго Аллагьасе гӀибадат гьаби. Мисалалъе, рехсолеб буго гьаб дица бицинехъин бугеб бакӀалда гьитӀинаб мисал, чияс Къуръан цӀалараб мехалъ, бокьараб бусурман чияс Къуръанги цӀалун, гъоб бакӀалда гъоб сужда гьабиялъул аят батараб мехалъ гьасда, гьесие мехалъ гьеб бакӀалда жинди гъоб суждалъ аят бачӀун мехалъ суннатаб буго сужда гьабизе, Къуръан цӀалиялъул суждаян абун, саждату тилавати абул гъолде, гьанже гъобги гьабураб гъос, суждаги гьабураб, гьагъаб заманаялъила шайтӀан тӀурун унила гъосда аскӀосан, гъолъги абулила, гьав пуланав лагъасда мехалъ абунин, гьесда тӀадкъанинха, гьесие амру гьабунин сужда гьабин абун, гъой аятал жан букӀунлъун гъоб сужда гьабиялъул аятин абун. Гьанже гъос гъоб суждаги гьабунин, гьесие алжанги хӀасуллъанин. Дидаги абунин сужда гьабин, ай бетӀер къулейин Адам гӀалайгьиссалам аварагасе, дица гьеб гьабичӀин, дунги жужахӀалъе мустахӀикълъанин абун. Гьагъадинаб къагӀидалъ хал гьабе, гӀибадат гьабулев чиясдасан гьеб тӀурула, нилъ мехалъ ракӀбацӀцӀадго гьабулеб бугонаниха, гьеб жо нилъеда лъазе ккола. Гьеб жо нилъер рекӀелъан киданиги ботӀролъан ине бегьуларо гьеб пикру. Хадубги нилъеца абунги букӀана гьанжеги, «АгӀузу биллагьи минаш шайтӀанир ражим, бисмиллагьир рахӀманир рахӀим». Щиб жо байбихьулеб бугониги, баракаталъеги, цӀуниялъеги гьеб жо нилъеца байбихьила. Гьединго рокъой жанив лъугьунеб мехалъ нилъеда клипалда, видеороликаздагицин бихьулеб батила гъоб, рокъой жанив лъугьунеб мехалъ бисмиллагь бахъун анани, мехалъ бачӀунаро къватӀиго чӀола шайтӀан, хӀакъикъаталда гьедин бугеб жоха. Жанив унаго, «АгӀузу биллагьи минаш шайтӀанир ражим, бисмиллагьир рахӀманир рахӀим». Гьединго на заметку нилъеца жегиги «Аллагьу ла илагьа илла гьувал хӀайюл къайюм», цинги Аятул Курси гьебги цӀализе бегьула. Мехалъ рокъой жанив лъугьунаго гьагъаб Аятул Курси цӀалулеб рокъоб мискинлъи хутӀуларин абулеб буго. Гьагъабги, диналъул вацал, диналъул яцал, нилъеца хӀалтӀизабизе ккела, нилъго цӀунизе рукӀин. Гьединго цогиги, мехалъ гьеб жоялдасан, порчаялдасан, шайтӀабаздасан цӀунулеб жо, гьеб буго, диналъул вацал, диналъул яцал, кидаго даимго жив какичурилда вукӀин. Цинги гьелда хурхун аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, балагьиха нилъее гьеб мисал тун буго суннат, кидаго какичурилда вукӀин. Гьанже гъоб какичурилда вугеб мехалъ, гъосда аскӀове къазе мехалъ толаро Аллагьас гьеб кинаб букӀаниги зарал, кинаб букӀаниги порча, гьеб гуро цогидалги. Гьанже аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, абулеб буго, щив чи вугонаниги какичуриялда вегун, какичуриялда кьижизе ун, какиги чурун кьижизе ан. Гьесда аскӀов Аллагьас хасав малаик толила, гьев малаик гьесда аскӀосан нахъе дове гьаниб къаларила. Хал гьабе, нилъее какичуриялъ гьадинго нилъ рорчӀун ругеб мехалъ какичуриялъ нилъ цӀунун руго гьеб порчаялдасан, гьеб заралалдасан. Кьижараб мехалъ нилъер какичури биххулаха. Какичури биххананиги, Аллагьасила нилъеда аскӀов нилъ цӀунизе дове гьаниб кьуруларев малаик толила, гьев малаикасги мехалъ нилъ цӀунулила, гьарулебги букӀунила гьес Аллагьасе: «Я Аллагьин, гьав пуланав гьав лагъасул мунагьал дуца чуре, хӀакълъунго гьав рацӀцӀалъиги гьабун кьижанин», – абун. Хал гьабеха, диналъул вацал, нилъее бугеб кӀудияб рахӀмат. Гьеб захӀматаб жо гуро, цо какичури биххани, сразу резкий къайдалъ какичури гьабун те. Гьеб жоялъ нилъ цӀунила, иншааллагьу рахӀман. Гьединго Аллагьас нилъее кьун бугеб сордо, мехалъ тагьажудал ран гьеб сордоги гӀибадаталда борчӀи. Хасго гьанже уже гьаб хасали заманаялъ рукӀуна нилъеда лъала, мехалъ оба почти 6 тӀубал гӀаде заманалъ гурони какги ахӀулел гьечӀо, гьав гущин мехалъ боголил какги бан сразуги кьижизе ани, яги 1 сагӀатидасан, 2 сагӀатидасан кьижизе ананиги, 12 тӀубазе кьижизе ананиги, гӀезехъин буго гъоб макьи. Гьанже гӀечӀев чи дагьав хадуги кьижизе бегьилищ къад заманаялъ. Но Хал гьабеха, гьагъадинаб заман, гӀалимзабаца абула, гьаб рахӀатаб заман бугин гӀилму цӀализе, маха гӀибадат гьабизе, халатаб сордоги бугеб, къокъаб къоги бугел, къокъал къоял кӀалал кквезе ругел чагӀазе. Щайгурелъул бигьаяб заман буго нилъее гьаб хасел. Махалъ гӀемер къватӀисабила хӀалтӀиги букӀунарел, гӀодор чӀун рокъол, мажгиталда, мадрасалда рукӀине рес бугеб. Нилъеца гьагъаб заман гӀадада биччазе бегьуларо. Махалъ цӀикӀкӀун гьанже нилъеца гъоб тӀадчӀун гӀибадат гьабунани, Аллагьас нилъее бугелъулха, цо къоялъ тӀадчӀи гьабунани, моцӀалъ тӀадчӀи гьабунани, 40 къоялъ тӀадчӀи гьабунанин абула, махалъ гъоб Аллагьас даималлъун гьабулила, гъоб уже как бы привычка гӀадин унила. Цо нилъеца рачӀа моцӀалъ тӀадчӀи гьабила тагьажудалда, яги цо дарсиде хьвадиялда, жамагӀаталде рогьалил какде, яги боголил какде, яги кӀиябго хӀал кӀвараб къагӀидалъ какде хьвадизе, нилъее Аллагьас гьеб жо даималлъун привычкалъун гьабила, иншааллагьу рахӀман. Аллагьас киназего гьедин гьабизе тавфикъ кьеги. Гьанже щай дица гьаб абурабин абунани, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гъосда аскӀорги рачӀун, цо кидаго рогьалил как ахӀизегӀан, рогьизегӀан кьижулев чиясул хӀакъалъулъ бицараб мехалъ, аварагас абун бугоха, гьев чи вугин жиндир гӀинзуни жаниве шайтӀан кӀущарав чийин абун. Ай, сордоялдасан пайда босуларев чиха. Хал гьабеха гьелъулги бугеб къагӀида. Гьединго нилъее цогиги бигьалъи, цинги цогиги аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, нилъее гьабураб насихӀат, цогиги хӀадис, гьеб бугоха, нилъеда гьабизе кӀолеб жоха. Босун гьитӀинабго коробка чамасдакалъул, щибаб радал натощак кванай. Гьеб жоялъ абулеб аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, щив чи вугонаниги радал анкьго чамасдак кванан, радал вахъаралъго, гьесие я загьруялъ, ялъунани порчаялъ гьесие зарал гьабуларин, гьеб сихӀруялъ гьесие зарал гьабуларин. Гьеб жо нилъеда хӀалги бихьун гьабизе кӀолеб жо буго, диналъул вацал, иншааллагьу рахӀман, дицаги гьабила, киназего Аллагьас гьедин гьабизе тавфикъ кьеги. Ва гьединго ахирисеб гьеб буго къул агӀузаби, цинги Аятул Курси цӀали. Гьелда хурхун абунани, гьаб дица абичӀищха, гьаб порчаялдасан, сихӀруялдасан цӀунарав чи щивниги гьечӀо. ХӀатта нилъер авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гьесиегицин гьабунилаха гьеб, махалъ, гьеб порча, гьеб сихӀру. Кин абунани, Бану Зурайкъ абураб, махалъ, цо къокъаялъул, цо племяялъул чагӀазда гьоркьосан, цинги Ибну Асамин абулев чияс, Лабидин абун цӀарги букӀанила гьесде, гьев чияс гьабунила аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, порча, сихӀру. Гьанже гьеб жо гьабун хадуб, гьеб действоватьги гьабун, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, кутакалда унтанила гьеб заманалъ. Гьанже гьагъаб заманалъ Жабраил малаик, гӀалайгьиссалам, вачӀун вуго аварагасухъе, гьаладина-гьадина бакӀалда цо жо буго, гьагъадина цо гьитӀина цо жо буго, махалъ гьеб жоялда гьабун буго дуе порчайин абунха малъизе. Гьебги букӀанила Зарванин абураб гъуй, колодец, махалъ Бану Зурайкъин абулеб гъого чагӀазул гъоб племя, гъозул бакӀалда бугеб гьаб колодецалда жаниб бугил цо предметин абун. Гьанже асхӀабиял, радияллагьу гӀангьум, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гъоб жо босизе ритӀараб мехалъ, гьеб букӀанила гребень, аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, расги жаниб бугеб. Цинги гъолда тӀад гьабун букӀун буго сихӀручияс гъоб сихӀру. Гьанже гьагъаб заманалдайила гъоб кӀиябго «Къул агӀузу», «Къул агӀузу бираббил фалакъ», «Къул агӀузу бираббин нас», гьеб кӀиябго сура рещтӀанила, гьеб алда бугила гьагъаб аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, сихӀру гьабурагӀанасеб, гъоси гъоб гарацӀ бамукӀаращин гӀанасеб аяталгиха. Ай, гъоб кӀиялъулго сураялъул 11 аят буго, гьанже гъоб 11-ябго аят бугилаха, аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гьабун букӀараб сихӀруялъул гарацӀ рикӀкӀун. Гьанже цо-цо аят аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, цӀалараб мехалъ: «Бисмиллагьир рахӀманир рахӀим. Къул агӀузу бираббил фалакъ, мин шарри ма халакъ, ва мин шарри гъасикъин иза вакъаб, ва мин шарри наффасати фил гӀукъад». Гьаб бакӀалда гьаб жо бугоха, гьелъул магӀна колдуназулги, сихӀручагӀазулги гарацӀал, цинги гьезул сихӀруялдасан цӀунейин абун. Гьагъаб цо-цо аят аварагас цӀалараб мехалъ, цо-цо гарацӀги бичун, аварагасе лъикӀлъун, лъикӀлъун лъугьунеб букӀанила. Нилъееги малъулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гьеб Къул агӀузаби цӀалун, махалъ Аятул Курси цӀалун, гьелдасан махалъ цӀуна-къай гьабизе. Аллагьас киназего тавфикъ кьеги, диналъул вацал, диналъул яцал, цӀуна-къай гьабизе нилъеего. Гьелдасан цӀунарав чи щивниги вукӀунаро, нилъеца бицанаха аварагасегисин, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гьеб гьабураб махалъ, бокьараб жо гьабулеб буго ахирзаманалъ гӀадамаца. Особенно гьеб тема хурхараб буго руччабазда, гадалкаби, цинги приворотал, гьагъаб жо, махалъ гьеб жоялъ нилъ кире ккезавулаги, нилъеца бицанаха, махалъ лъикӀ ургъун, махалъ цӀуна-къай гьабун, нилъерго иманалда махалъ гурхӀун, нилъедаго гурхӀун рукӀин ккела, диналъул вацал, диналъул яцал. Аллагьас киналго нилъ цӀунаги гьединаб къабихӀаб квешаб жоялдасан. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.